Ramadan tahun dulu ada teman, ada sahabat, ada keluarga berpuasa dengan kita, berbuka dengan kita, tarawih dengan kita, dan juga Lebaran Idul Fitri dengan kita. Tahun ini dan Ramadan kali ini, di antara mereka ada yang sudah berpulang ke rahmatullah. Tiang pelungguh sami dari kanan sampai kiri, depan dan belakang, Bapak Ibu rahimakumullah, masih diberikan izin oleh Allah bertemu dengan Ramadan 2026. Malam ini juga kita berniat dan mohon kepada Allah agar kita semua dipertemukan lagi dengan Ramadan 2007 dan Ramadan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu rahimakumullah, saat ini kita memperingati saat-saat turunnya Al-Quran, saat-saat di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana peristiwa turunnya Al-Quran langsung dibukukan oleh Allah dalam Al-Quran, sehingga tidak ada yang memungkiri. Ndeq naraq dengan ndeq percaye, ndeq naraq dengan ndeq nyadu, karena Allah sendiri yang menyebutnya dalam Al-Quran. Allah manik dalam Al-Quran di surah Al-Baqarah, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن." Di bulan Ramadan di mana Allah menurunkan Al-Quran. Ramadan menjadi salah satu atau satu-satunya bulan yang disebut langsung nama bulannya dalam Al-Quran. Allah tidak menyebut Muharram, tidak menyebut Safar, Rabiul Awal, Rajab, Sya'ban dalam Al-Quran, tapi menyebut nama Syahru Ramadan atau bulan Ramadan di dalam Al-Quran. Di dalam konteks-konteks ilmu usul tafsir, sesuatu yang disebut oleh Allah itu kemungkinannya للتعظيم atau للتحقير. Bisa karena agung, bisa karena dia hina. Seperti Fir'aun, Haman, disebut dalam Al-Quran namanya, nggih, karena menunjukkan ada pelajaran yang harus kita bisa ambil dari kisah hidup Fir'aun. Tapi disebut Nabi Musa sekian kali, nggih, itu karena kita bisa mengambil pelajaran dari perjalanan Nabi Musa juga, bagaimana kita bisa menjadi tauladan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Bapak Ibu rahimakumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran. Dan Al-Quran niki mulai dari surah Al-Fatihah sampai dengan surat An-Nas. 114 surat yang terdapat dalam Al-Quran. Kalau kita simpulkan, anden tiang pesopoq isin Al-Quran niki, nggih, isin Al-Quran niki, maka isinya yang pertama adalah tentang akidah, keyakinan. Kemudian tentang syariat, yaitu mulai dari apa aran niki, mulai dari ibadah, muamalah, munakahat, jinayat, aqdiyat, dan seterusnya. Selanjutnya dalam Al-Quran juga, nggih, isi dalam Al-Quran itu adalah kisah, kisah-kisah, baik itu kisah orang jahat atau kisah orang baik. Kemudian berikutnya isinya dalam Al-Quran juga napi? Doa. Doa-doa yang sangat banyak dalam Al-Quran, nggih, disebut dalam Al-Quran. Bahkan di akhir surat Al-Baqarah diakhiri dengan doa. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Kemudian dalam Al-Quran ini juga isinya ilmu pengetahuan. Napi ada ayat dalam Al-Quran, semuanya sudah ada. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ma farratna fil kitabi min syai'." Tidak ada yang kami tidak sebut di dalam Al-Quran. Semuanya ada. Mulai dari alam ulwi dan alam sufli. Alam atas, antariksa. Allah menyebut langit, menyebut bintang, menyebut bulan, menyebut matahari, menyebut Sidratul Muntaha, Arsy, Kursi, dan seterusnya. Bahkan ada ayat namanya ayat Kursi. Kemudian Allah juga menyebut alam bawah seperti daratan, bumi, menyebut lautan, menyebut gunung, menyebut hutan, pohon, kemudian juga menyebut manusia, menyebut jin, bahkan ada surat manusia, Al-Insan, kemudian ada surat jin, surat jin dalam Al-Quran itu disebut. Kemudian juga menyebut binatang-binatang yang lain, dari binatang yang sangat kecil sampai binatang yang sangat besar. Ada Allah sebutkan surat Al-Fil. Allah sebutkan kemudian napi aran niki, surat napi aran niki An-Naml, napi aran niki semut. Nggih. Kemudian Allah juga sebutkan niki napi aran surat-surat dalam Al-Quran sebagai bahan renungan ilmu pengetahuan. Nikilah kesimpulan dari Allah menurunkan Al-Quran. Bapak Ibu rahimakumullah, tentu mangkin kita ingin apa yang kita akan kaji dari turunnya Al-Quran. Yang pertama, pertanyaannya kenapa Al-Quran diturunkan? Al-Quran niki diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah untuk menyempurnakan, nggih, menyempurnakan seluruh ajaran-ajaran Nabi Rasul yang sudah lewat. Dalam Al-Quran niki, nggih, menyempurnakan ajaran-ajaran nabi-nabi terdahulu, dari Nabi Ibrahim, bahkan dari Nabi Adam, kemudian nabi berikutnya sampai Nabi Ibrahim, kemudian nabi berikut sampai Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Isa, sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu diturunkannya Al-Quran untuk menyempurnakan semua yang ada di dalam syariat-syariat terdahulu. Cara menyempurnakan Al-Quran itu bisa dengan menghapusnya karena terlalu berat. Nggih, terlalu berat. Ada juga dengan menambahkannya, nggih, ditambahkan atau dirubah. Dirubah itu bisa dihapus, bisa juga napi aran, bisa dihapus, bisa ditambahkan, bisa juga diganti dengan yang lainnya. Nah, niki hadirin rahimakumullah. Bapak Ibu rahimakumullah. Halo, halo. Yang tadi bagus. Halo. Bapak Ibu rahimakumullah. Jadi Al-Quran niki, nggih, dia diturunkan, keturunan Al-Quran niki. Sebenarnya kalau Al-Quran diturunkan, apakah kemudian yang menggantung leq atas taoq berketurunan? Berarti Allah itu di atas, kemudian keturunan, Allah itu tidak punya tempat. Allah ndeq naraq taoq. Allah maujudun bila makan wala zaman. Niki keyakinan tiang pelungguh sami. Jadi Bapak Ibu rahimakumullah, Pertanyaannya, apakah ketika Allah mengatakan, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Al-Quran diturunkan, Al-Quran kan kalamullah. Al-Quran kalamullah, berarti Al-Quran itu di sisi Allah. Allah, firman Allah. Apakah kalau Al-Quran diturunkan berarti diturunkan, turun artinya berarti di atas? Al-Quran niki di atas? Tidak. Al-Quran tidak di atas. Kalimat diturunkan itu bermakna diberikan, itu bermakna disebarkan. Karena kalau kita mengatakan Al-Quran diturunkan, Al-Quran firman Allah, berarti Allah di atas? Tidak. Al-Quran diturunkan artinya lita'zim. Al-Quran diturunkan artinya disebarkan. Al-Quran itu artinya diwahyukan. Al-Quran itu artinya diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ye pade barang-barang mangkin, nggih. Ada SK turun dari gubernur, oh, nggih. Ada SK turun dari gubernur. Apa gubernur di atas taoq? Atas taoq kursi gubernur lantai telu, guna turun, nah, niki. Ndeq, nah, niki kan. Tapi ada turun surat keputusan dari presiden. Berarti presiden atas taoq? Ndeq. Tapi turun artinya disebarkan. Turun artinya diwahyukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ndeq tekanggo berkeyakinan Allah di atas. Ndak boleh. Keyakinan tiang pelungguh sami, Ahlussunnah wal Jamaah niki adalah Allah itu ada tanpa terikat tempat dan tanpa terikat waktu. Nah, niki. Sehingga, tapi kenapa Allah mengatakan diturunkan? Dia bermakna lita'zim. Karena yang namanya diturunkan, posisi di atas, di dalam ta'zim kita. Di dalam ta'zim kita. Ye pade barang misal niki unin doan dengan lain. Inaq keleq julu, amaq keleq mudi. Apa tentu inaq tetep leq julu? Kadang-kadang mudi taoq inaq. Amaq julu taoq. Laguq mangkat kene inaq teleq julu, amaq teleq mudi. Maksudnya li ta'zim, artinya memuliakannya di dalam hati, nggih, memuliakan di dalam hati. Begitu juga dengan Al-Quran niki. Nggih, kita, Allah mengatakan diturunkan, artinya bukan di atas, tapi disebarkan, artinya diwahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu rahimakumullah, ye kembe mun keturunan Al-Quran. Kan sudah ada kitab-kitab sebelumnya. Ada Taurat kepada Nabi Musa, ada Injil kepada Nabi Isa, ada Zabur kepada Nabi Daud, dan ada suhuf-suhuf nabi-nabi yang lain. Betul ada. Tetapi terkadang di dalam ajaran syariat nabi-nabi saq julu niki ndeq mampu ye tanu site. Nggih, ndak mampu. Makanya di akhir yang saya bacakan doa tadi, "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladziina min qablina." Ya Allah, jangan Engkau, nggih, bebani kami seperti beban umat-umat terdahulu. Nggih, seperti beban umat-umat terdahulu. Contoh, mana contohnya? Syariat Nabi Nuh alaihissalam bilang jelon puase. Amun ite puase Ramadan sekali setahun. Amun Nabi Nuh syariatnya puase bilang jelo. Makanya 950 tahun beliau berdakwah, hanya 80 orang yang beriman. Ndeq kawe bilang jelo nak puase. Buaq anden ite be mangkin nggih, ande laguq niki, tapi kan mustahil. Seanden nggih bilang jelo ndak puase, sang lueq jage dengan ye murtad. Lueq dengan ye pamit sugul langan Islam. Amun bilang jelo ye puase. Termasuk juga salat. Awal salat nike berapa? 50 waktu coba. Bu piran taoq tie istirahat? Nggih, baruq de seserut rokok, wang kamat. Baruq de besuap, wang de kamat. Nggih. Nah niki, baruq tengkah ngebang sembahyang, malik tengebang. Ndak mampu kita niki. Dikurangi lah dari 50 jadi 55, menjadi 45, ndak mampu. 40 ndak mampu. Kemudian diturun lagi sampai 10, masih dianggap tidak mampu. Teturunan sampai lime, saq lime doang. Lueq kadang-kadang dengan saq piaq-piaq diriq ndeq mampu. Araq barang niki. Papuq, maka dendeq wah sembahyang jok masjid. Ndeq wah pedasan bejumat. Napi unin? Eh, gamaq gede, unin kene bain. Ndeq kerasi bejumat, unin. Araq dengan ndeq rasi bejumat. Saq taoq site ndeq rasi besuntik. Ndeq rasi bejumat, ndeq rasi. Nggih. Ada saq barang nike. Baru lima kali sehari semalam pun ada orang-orang yang wailul lil musallin. Nggih, orang-orang yang napi aran niki mengerjakan salat itu hanya sekedar dia salat saja. Makanya tingkatan dengan sembahyang niki, nggih, araq sembahyang tingkatan tertinggi adalah yang disebut dalam Al-Quran di awal surat Al-Mu'minun, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un." Nah, ini tingkatan paling atas. Orang yang salatnya, dalam salatnya adalah khusyuk. Niki tingkat paling atas. Mbe kenan khusyuk? Waktu itu Imam Ali, Sayyidina Ali berkata, khusyuk itu adalah dengan saq ye sengkitaq leq ruen, leq luah ye momot. Ye momot siq khusyuk. Nggih, ye momot. Sampai ada sahabat lain niki amun sembahyang, aran Zubair bin Awam, sahabat Nabi Zubair bin Awam niki, ibu-ibu, amun sembahyang nyontoq dare leq otak niki. Nyontoq dare leq otak, leq toaq niki nyontoq dare. Teparan, paran nebuk. Teparan sampai nyontoq niki dare. Nggih? Niki. Amun ite ndeq taq sembahyang leq bangket, araq mbok nyontoq kolo misal, atau nyontoq kedit kemodrong misal, ndeq neman araq. Nggih? Kenapa? Karena ndak tampak kekhusyukan niki. Jadi, benar khusyuk niki memang ye sengke, mun saq khusyuk yang dimaksud dalam kitab-kitab tasawuf niki sengke. Dari awal takbir Allahu Akbar, para muqaranah niki Allah sampai dengan salam sengke. Tetapi setidaknya kita harus berusaha terus-menerus latih diri kita agar salat kita, Bapak Ibu, aden khusyuk. Nggih. Yo tiang sendiri, Bapak Ibu rahimakumullah. Niki ada cerita niki. Tiang setiap malam Sabtu, malam Rebo dulu niki nggih. Tiang ada jadwal ngajar di BTN Permai Pagutan. BTN Perumahan Permai Pagutan niki Mataram. Waktu nike, napi aran, tiang ngajahan, araq betulis nike dengan di julun masjid. Hati-hati barang bawaan. Oh, nin betulis nike. Hati-hati barang bawaan. Misal jok tas, jok buku, laptop, jok napi-napi lah, termasuk montor niki. Menyonyak karena sering kehilangan tempat nike. Ben betulis di marbot. Hati-hati barang bawaan, oh, nin betulis di julun leleh masjid nike. Buat tiang selesai ngajahan, maghrib sampai isya niki. Selesai ngajahan, terus sembahyang isya. Nike sembahyang isya, rakaat pertama, jedang idap kantong. Jedang kantong. Nggih, tiang kadu montor seprapit nike, nggih. Bilin kunci no niki. Aneh. Idap ke jari nyegak sangebang sembahyang niki. Bi kunci. Akhir inget ke bahwa ndeq naraq jok kekunci, berarti ya kemadean antara jeding atau leq montor atau kemadean. Buyar ingetan ke tiang niki. Langsung ingetan ke leq pelang haq betulis kena hati-hati barang bawaan. Telang wah montor ni angen kembali. Telang wah montor ni. Nggih. Beh jagelen bacaan. Napi jaga surat bacen. Nggih. Siq tinget adalah montor niki yang tejok siq dengan. Setiap naraq montor, setengah montor, ngeng, ngene pada lengan. Aran masjid niki le sedin rurung, nggih. Mun araq setiap montor liwat, an iya wah ni. Telang wah montor ni. Montor dia masih selesai kredit. Nggih. Allahu Akbar. Ndeq tenang dia tis. Nggih. Akhirnya, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Ndeq ketahan diri, saya lalu periksa montor niki. Kan biasa montor sembahyang niki berjamaah kan, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Zikir juga kan? Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Laguq berembe akal ke tiang, ade naraq langan kalau boyaq montor niki. Boyaq niki. Jamaah nggih. Saya julu ke niki, silaq lanjut dulu. Lanjut dulu, Pak, negara dulu dengan Jawa ini nggih. Lanjut dulu zikirnya, saya mau ke jeding. Badak li jeding. Laguq ngepot kenget ele. Lele ya. Alhamdulillah masih naraq montoran ni udah. Buka kampung ya alhamdulillah. Buka cabut anu napi aran kunci. Nah niki siq sengke aran khusyuk niki. Siq sengke aran khusyuk. Lain sahabat aran Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas niki, ibu-ibu, ia teponis harus tepeleng kerigi. Sehingga ia dia sakit yang bisa menjalar. Nggih. Nah, nanti menular penyakitnya niki, menurut tabib pada zaman niki harus tepeleng. Akhir musyawarah keluarga, Bu, bejawab sahabat Nabi niki Abdullah bin Abbas, laun peleng nyeke saq sujud. Nyeke saq sujud ya tepeleng, sembahyang. Jadi sembahyang, dia sujud niki pun tepeleng. Dari zaman lain niki kadu gunting, mano, tek, nah, berani ke, nggih, pun teperban niki. Dia salam, "Assalamualaikum," kena, "Wah, peleng." Nggih, kan sampun niki. Ndeq nidaq. Nah, niki. Karena khusyuk. Nggih, karena khusyuk. Nggih. Amun ite ndeq dateng peleng, berangkat doang nempel, tek, doang. Dia masa tek, tek, doang. Dia masa ngaok endah. Macem kan? Nah, niki. Jadi agak sulit khusyuk. Agak sulit. Tapi kita harus terus melatih diri bagaimana menjadikan salat kita menjadi bertambah khusyuk. Karena salat yang khusyuk nike nanti dia akan melahirkan rasa tenang. Nabi niki amun mele, anak Rasulullah sallam niki amun mele tenang sembahyang. Amun mele tenang sembahyang. Sehingga kalau sudah dekat waktunya dia panggil Bilal. "Ya Bilal, arihna biha ya Bilal." "Eh Bilal, ndeqman yaq ngebang. Melet istirahat nih Bilal, aruan ngebang." Ini ke bahasa Nabi. Karena kalau beliau pun Allahu Akbar sudah sembahyang, yang kan pikir saq lain nah. Nah, itu makamnya Nabi Rasul kalau nike nggih, ya lain pada makam tebar itu kan, kalau nike kan lain. Nah, ya, sampai araq jamaah niki justru leq sembahyang taun rekeng utang. Ya araq niki. Niki sembahyang niki pun tinjot selama astagfirullahaladzim, 4 juta aran selapuq no ni. 4 juta aran telepon. Bilang angkat baru di rakaat pertama sampai selesai salam bau sini tong utang coba. Bu napi imam baca ndeq taoq. Napi surat baca si imam ndeq taoq. Napi aran? Karena kesibukan dunia masih terbawa. Kemudian ada juga yang salat nike fawailul musallin, orang yang salat hanya sekedar ruen doang sembahyang. Allahu Akbar, tapi dia masih yang lain lebih besar dari Allahu Akbar. Hadirin rahimakumullah. Tiang, nah nikilah di mana Al-Quran itu diturunkan kepada Rasulullah sallam itu membawa ketenangan. Kemudian berikutnya, Al-Quran niki diturunkan untuk napi? Syifa wa rahmah. Syifa niki artinya penyembuh. Karena di dalam Al-Quran niki juga ada ayat-ayat disebut dengan ayat ruqyah, ayat syifa, ayat-ayat kesembuhan. Nggih, ayat kesembuhan. Amun tebaca ayat niki leq dengan sakit, insya Allah sembuh. Nggih, baik bakat si jin tebaca ayat ruqyah. Amun araq napi aran niki leq bale araq jin tebaca surat Al-Baqarah di surat Al-Imran. Nggih, nah, dalam hadis jelas barang niki talalon amun araq jin, araq bakeq segala macam. Kemudian ayat-ayat ruqyah. Ayat dengan saq sakit, nggih. Sakit napi? Ya araq doang. Nggih, dengan saq penenteng, sakit penenteng. Nggih, beaq penenteng atau napi aran niki ndeq nini selah tebacean Alam Nasyrah dait Alam Tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sehingga dikatakan, "Man qara'a alam lam yusibhu alam." Sai-sai baca Alam Nasyrah dait Alam Tara pitu kali, insya Allah dia tidak terkena penyakit. Bahkan amun araq bakat dengan tebakat si ulah atau napi, mun tebaca niki, ndeq dia anu talon ono bisa ulah niki. Nah, nikilah ayat-ayat dalam Al-Quran, kalau dibacakan nike, dia akan menjadi ruqyah, akan menjadi syifa, akan menjadi napi aran niki penyembuh. Nah, niki. Mbe ye ayat-ayat nike, ya harus kita pelajari, harus tebeketuan, nggih, mbe ye. Kemudian dalam Al-Quran juga ada ayat jalbul arzak. Ayat-ayat Bapak Ibu untuk memudahkan rezeki. Sehingga ada dalam Al-Quran araq teparan ayat 1000 dinar. Ayat 1000 dinar. Dinar niki aran kepeng emas, 1000 dinar. Sai-sai baca ayat niki lazim kereng baca. Nggih, paling sedikit pitu kali kelemaq, paling sedikit pitu kali asar. Napi niki? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan seterusnya. Nah, niki tebaca pitu kali. Nggih, amalan-amalan si para ulama-ulama niki, sehingga ia saq tepale isiq dunia. Ia tepale isiq dunia. Nggih. Jari pedagang, jari petani, jari ente napi aran niki, peternak, jari ente napi-napi. Amun telazim baca ayat saniki, maka dunia niki yang akan datang mencarinya. Nah, niki, itu ayat-ayat jalbul arzak. Ada juga ayat-ayat saq lainan. Bahkan Bapak Ibu rahimakumullah, ya araq dalam Al-Quran. Ayat, amun tetulis ayat niki leq kertas, bun tegantungan leq manok, manok kan tetali niki, nggih. Misal tegantungan leq belong manok niki, bun telepas manok niki. Bun lampaq, mbe saq taoq ngaeh-ngaeh manok niki, insyaallah araq emas atau permata leq taoq niki. Sampai seperti itu. Araq niki ayat dalam Al-Quran, nggih. Kontek ayat niki tetulis, bun tetali leq belong manok, bun telepas. Bareng mbe taoq saq ngaeh. Amun semendaq ngaeh, berarti mungkin setambahan, dua tambahan, araq emas leq bawaq atau araq permata. Nah, niki. Laguq amun ngoneqan, bawaqan mungkin semeter. Laguq amun sejelo jauh di sekilo, dia nambah jauh bawaq, nggih. Nah, niki. Mulai niki, Ibu-ibu. Mulai encigah ruan saq ngandot-ngandot niki, ngantok-ngantok niki. Nah, niki ada ayat seperti niki. Nggih. Sampai seperti itulah mukjizatnya Al-Quran. Nggih. Sampai seperti itu mukjizatnya Al-Quranul Karim. Siq molah dunia niki santer isiq molah. Nggih. Kalau kita kuasai atau tahu tentang mukjizat-mukjizatnya Al-Quran. Kemudian berikutnya, ada juga ayat tahsin. Mukjizat Al-Quran juga tahsin. Tahsin niki artinya penjaga. Kita terjaga. Nggih. Misalnya hadis yang dijelaskan dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nggih. Jadi Nabi tugaskan Abu Hurairah untuk jaga gudang. Gudang gandum. Cara mangkin gudang beras. Gudang gandum. Niki petugasnya adalah namanya Abu Hurairah. Kemalem, kelemaq-lemaq dait, kurang beras nike. Sekarung telang. Yo. Belain, padahal bejaga, ndeq naraq maling. Lemaq bian, malik ke mana? Nggih. Ternyata bun tajah siq Rasulullah sallam, nggih. Ah, niki, tajah siq Rasulullah sallam. Bahkan dalam riwayat nike, setan nike saq ngajahang, "Eh, Abu Hurairah, amun mele ndeq telang gandum, ndeq telang harte, sendeqman tidem atau kemalem baca ayat kursi." Baca ayat kursi. Nah, niki misal saq bedoe kandang, saq bedoe, napi aran saq talo sebie, apalagi makin mahal sebie kan. Nah, ini kadang-kadang lueq bae dengan durus, anu, sebie batur kan. Nah, niki. Mahal aja sebie mangkin. Oleh amun saq nyekan aja 10.000, jaq ndeq naraq. Ndeq perlu bejaga, nggih. Mun mangkin jaq mahal mangkin. Pira aja sebie mangkin, Ibu-ibu? 100 lebih, nggih. Pira? Karo belah aja mangkin. Nggih. Nah, niki mun taq beli tetungan, sekeq, due, telu, niki tetungan, nggih. Siq mahal. Nah, niki siq tejaga niki ayat kursi. Bau tebacaan endah ayat kursi niki leq pentung. Amun dipuh sugul, tebaca leq pentungan. Araq cara kaifiat tebaca siq mukjizat Al-Quran niki. Nggih. Niki almarhum bapak tiang, anje mondok lain di Kediri, ye tajah siq Tuan Guru Mustafa lain, Tuan Guru Mustafa. Nggih. Siq kakaq siq Bapak Ibrahim, nggih. Ne bacane Haji Suhaili, basen bapak tiang almarhum Haji Suhaili. Amun anu, mun ipo-ipo, lalu pano bejaga kemalem, ne bebacaan, araq care tebaca lagu niki. Laun amun araq dateng maling, melincer niki bareh irik-irik helikopter niki. Pentung, wurr, tuh nih. Ndeq, langsung ngempukan niki. Berembe taq tangkis, anu, napi aran, pentungan, nggih. Nah, niki. Jari amun tekoloqan niki barang tren, tok-tok niki betul baca. Ajaib niki, engkeber namun anu. Nah, niki. Nah, niki itu tahsin dalam Al-Quran. Kemudian ada juga, nah, niki saq tiang tajah kelaiq leq masih kekodeq niki. Masih kekodeq-kodeq barang niki, Masih ke SD lah ya, kelas 3 SD lah masih belajar alif, ba, ta, sa. Barang niki alif bata lah cara lain. Mana yang gorong lah aran tu Munir aran. Sai-sai baca surat ni, surat konteq gati, nggih. Maka ndeqn bau tesenget isiq gegeti. Bahasa niki tesenget atau telelet? Ndeqn bau telelet isiq gegeti. Aran dia masih kode barang niki, anu ke penasaran, melet ke buktian itu tunde unin guru niki. Kelemaq-lemaq bu ke boyaq balen gegeti. Boyaq paling geti leq berugaq niki, aran, napi aran timuq bale niki, sambi niki araq gegeti. Bacaan ke surat niki pendek, setiap pelungguh tarawih niki pasti tebaca niki. Nggih. Bu tetegel balen niki, sedaq be balen geti niki, ie tao ngelemeng doang. Ndeq tao nyelelet, ndeq tao nyelelet. Ngelemeng, ndeq tao nyelelet. Nggih. Nike saq aran mukjizat Al-Quran. Sampai tiang terkenal kelaq masih kode niki tetaoq siq dengan lueq. Nggih, jari pawang gegeti. Tebeng kupaq isiq es mambo, masih kode inget. Es mambo tebeng kupaq nggih. Sehingga sopoq jelo, nah, sopoq jelo, araq aran makake Samsudin aran. Bete begitu ni, suruh alihan paling geti ni, ni. Lalu ketiang boyaq jebalen ke, buke mentelah niki, napi aran niki. Kemudian, napi aran, lalu ke jok pawon. Sudah bagus, sudah bagus. Subhanallah. Cek, oke, bagus. Jari lalu jok pawon makake Samsudin niki. Makake mbe jaq taoq balen gegeti, tie kan tie di atas sempare tie ni. Buke betanjah. Betanjah, buke langsung bace mantra niki, doa niki, buke langsung ke bau. Balen gegeti niki, nggih. Deme ke bau niki, nyet, nyet, nyet. Lah, berabal kasti langsung bak gitu. Nggih. Bengaq ke tiang, nggih. Laguq aran jawab teseduq siq dengan leq gubuk, ndeq kesembel nangis. Rarat ke pelai jok kokok. Bu ke bekerem sambil kenangis, jadi nggih. Di kokok, masih kode niki. Bu kemalem deme saq ngaji, bu beketuan leq guru niki. Dua. Maka Robin suruq makake Sam. Alih gegeti, balen gegeti. Telelet ke ni, segerah ni. Au, saq Robin jaq ndeq telelet. No jaq. Oh, ndeq telelet. Geti ape jaq ne? Geti mayung, ngoni bae. Asing eno menteren, geti modeng, ngoni. Geti moto, ape de nike? Geti moto niki nggih? No menteren geti moto, ngoni nak kone. Amun geti modeng, lain menteren, ngoni. Lah, lain berarti. Nah, artinya harus kita tuntut ilmu malik seatasan. Nah, niki nggih, itulah Al-Quran niki. Jadi semua yang ada boyaq dalam Al-Quran, ye araq selapuq. Napi ada boyaq, ye araq dalam Al-Quran. Ya. Aden saq ndeq te salaq care te anu di Al-Quran niki harus teguruan. Harus teguruan turunan, istilah turunan ilmu. Sehingga ya te kaifiat berembe care tamalan, berembe care tejari, berembe care, semua ada dalam Al-Quran. Semua ada dalam Al-Quran itu ya. Di akhir-akhir surat Al-Jin, ya, gue dekat bercerita di ayat pira. Pokoknya akhir-akhir lah surat Al, pokoknya surat Al-Jin ya. Nggih, amun de baca 40 kali, di atas jam 12 malam, tesapaq doang mun de kereng baca nih, bos, kelem. Dateng niki. Nggih. Bangsa-bangsa jin saq berkuasa, misal Lombok Tengah, sai saq berkuasa, dateng. Mun ukur sai Lombok, sai rakyat dateng niki. Napi keperluan? Mungkin pelungguh sami araq kenal ya, almarhum Haji Fauzi Kumbung. Araq kenal? Alumni Salahuddin. Nggih. Niki tiang terima undangan dia barang niki. Jadi mun taq mele bapak, Ustaz Pajar aran lain, nggih. Bapak melet jaje, malah. Araq sendor niki, cara sendor araq niki, kadu tanah niki kan. Tekoloqan kerikil. Bu bareh macem jari, jaje-jaje bareh mirasan niki jari. Bacaan tu, oh, ini niki surat Al-Jin niki. Jari. Demen tangkap, lah macem jari, jaji-jaji ni. Amun te mele kandoq kiper, mele kandoq gerami, mele kandoq napi-napi. Pancing tetep kadu pancing, nggih. Ndeq tegoloqan impan, ndeq, pancing doang. Leleh pemancing, ndeq apa leq lage, leleh, betul. Tebace niki, sambil bace doang, rrrt, morot nempak. Nike. Nggih. Nah, niki. Ape? Belen turunan. Biar aja lah, aja pancing, lah masjid ada mancing. Amun saq morot, amun saq morot empaq laun niki, nggih. Bu, bebe, lu borot laun. Araq dengan demen lalo mancing niki. Niki musim Covid salah niki. Covid 2020 niki kan. Ndeq araq tegawe kan, ndeq kanggo jok mbe-mbe kan. Akhirne mun lalo mancing jok sekotong. Telu jelon made leq sekotong. Oleh-oleh ndeq araq mauq nempaq. Bunte kerumunan sesenine. Side ni telu jelo telu kelem made leq sekotong mancing ndeq araq mauq. Sebenar nempaq je ye lueq, laguq ndeq araq mangan, ye kembe, ye bemasker doang apa-apa doang. Nah, itu mukjizat Al-Quran. Napi ada boyaq dalam Al-Quran, semuanya ada. Ndeq naraq kemadean ada boyaq Al-Quran. Araq gurun tiang aran Pak Sumandi leq Kumbung, Kumbung niki. Ye kencing batu. Pire kali luah, beroan macem ndeq nini, elen aslin elen Lingsar, laguq tugas elen Kumbung. Nggih. Pak Sumandi aran. Waktu tiang uleq lengan Madinah nike laeq 2023 akhir, waktu tiang jangon, side kembe Pak Guru angkaq ni, oh, dia kurang lancar kemeneq, oh, dia, oh, coba ni bace. Buku bacaan niki. Ada di, terdapat di surat apa? Abasa wa tawalla. Oke. Nah, niki. Tsumma sabila yassarah. Nah, niki. Tsumma sabila yassarah. Nah, niki. Surat An-Nazi'at kalau nggak salah. Niki ada kalimat, bace 41 kali dan baca. Tsumma sabila yassarah, tsumma sabila yassarah. Coba dina Pak Guru. Kelema-lema kah subuh. Nggih. Kelema-lema. Mas subuh niki, ye metean. Badaq ketuang leq pelulan tu, alhamdulillah, unin sugul baraq tolang belinjo. Pelik niki, sugul. Angkat tiang amun araq dengan-dengan ni, ibu-ibu saq mele nganak, nggih, sekat nganak, ya baca nike. Ini keramatnya Al-Quran niki, mukjizatnya. Kebacaan leq aiq. Bacaan leq aiq, tsumma sabila yassarah, tsumma sabila, tsumma sabila yassarah. Bicara melahirkan niki cepat. Amun dengan mancing saja, araq dengan girang mancing leq niki? Oh, araq dengan girang mancing leq niki? Sapa pani leq dengan mancing niki? Oh, masya Allah. Side mancing atau side lo midang? Oh, oh, sambilan. Oke. Yang tiang tahu, doe mancing niki saq keturunan isiq Tuan Guru Datar. Tuan Guru Datar niki di Kediri. Oke. Tiang dapat riwayat langan murid-muridnya beliau. Oke, murid dari muridnya beliau. Beliau niki amun begasak, sekalian turun, ye dateng empaq niki jok ime. Diserah diri empaq niki. Aneh bau ke aneh, aneh bau ke aneh. Oh, ni empaq niki. Nggih. Sebenarnya tedukep niki empaq niki. Nggih. Araq mentere niki. Dalam Al-Quran masih niki. Nggih. Macem nah selesai, bu ingetan tiang, nggih. Atau dateng jok pondok, buka ijazah, nggih. Lamun selapuq atau demilih anu, lamun ini lagan batur, lamun. Nah, niki, hadirin rahimakumullah, inilah mukjizat Al-Quran. Napi? Kanak sekat tahu baca Al-Quran, ada juga dalam Al-Quran. Dibacakan niki, ada, "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa Qur'an." Itu dibacakan. Nah, niki. Nanti waktu dibacakan niki tertulis aran Hajar Aswad atau tertulis aran, napi aran niki, kunci pintu makam Rasulullah sallam. Maka anak niki fasih baca Al-Quran. Nah, niki. Jadi mukjizat Al-Quran niki semuanya harus kita ketahui. Artinya mun tetaoq niki, maka demen tejarin baca Al-Quran. Uni, One, one seluruh niki. Nggih. Dari awal napi kalimat pertama dalam Al-Quran? Napi ibu-ibu, kebak tes ibu-ibu jelo. Ibu-ibu, napi kalimat dalam Al-Quran saq paling pertama dalam Al-Quran napi? Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Fatihah, ibu-ibu, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Suatu ketika araq maling niki, tercerita di dalam biografi Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Araq maling niki ye liwat, ye lalo memaling. Kemudian ye liwat langan pondok, pondok sengajan, pondok pesantren Syekh Abdul Qadir Jailani. Mudi liwat, mudi niki, mudi liwat ye lalo memaling. Bun dengah Syekh Abdul Qadir Jailani bebase baraq niki. Sai-sai baca Bismillahirrahmanirrahim, yakin, yakin, seyakin-yakinnya karena Allah, maka taun lampaq leq atas angin, taun lampaq leq atas aiq. Enggak mau dedengah niki maling niki, mau ndeq nampak sengaja bedengah, cuma ye betul liwat, bu iye bau dengah maling niki. Waktu saq kejadian memaling niki kendaitan isiq dengan gubuk. Maling, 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 kendaitan maling niki. Nggih, niki cerita di Irak niki, di Baghdad. Dengan wah lueq niki. Yang pelai jok kanan, dengan wah lueq nganti leq kanan. Yang jok kiri, dengan penoq leq kiri masih. Yang mundur, dengan jok kelewang, jok keris macam leq mudi. Nggih, terpaksa harus. Laguq leq julu niki araq sungai di Irak, di Baghdad niki, Sungai Dajlah. Dalem bebalo penoq, buyuk geluh. Kapal feri doang liwat, anu niki, mangkin nggih. Oleh niki, sungai niki. Ndeq mungkin ye bau secara anu, ye dalem lueq bebalo, buyuk geluh endah. Nggih. Nyeke saq pelai niki, bu terlintas ingetan saq dengah baruq leq Syekh Abdul Qadir Jailani saq bebase. Sambil nyeke saq pelai. Nggih. Sambil saq pelai kan ampun, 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 sambil rarat pelai kan. Mantap mati doang, mana ini ya, berani. Dengah sai-sai, ya, ini ingat, sai-sai baca Bismillahirrahmanirrahim seyakin-yakinnya. Taun belai leq atas angin, taun belai lampaq atau lampaq leq atas aiq. Ya, kemudian nyeke saq pelai niki yakin, Bismillahirrahmanirrahim, mau ngerajang niki. Brrr, baru speedboat kemudian. Brrr, nggih. Selung-selung beh toq, ampis toq taun dait diriq niki, wah, liwat niki. Nggih. Sambil tahan nembok niki, nggih, sambil bengaq endah. Nggih. Maka bau. Muntah, brong, kan teriq tedalem lain, kan? Bebalo lueq. Laguq niki raratan lain. Baruq kelemaq niki sebab taubat. Beliau, anu, maling niki, iye sebab taubat. Iye pun ngaturin, ngelapor jok Syekh Abdul Qadir Jailani. Nggih, Tuan Syekh, mohon maaf, cerita niki, niki, niki. Mangkin tiang tobat, mangkin, nah, iye pun kemudian baca ngaji, jari murid Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, niki. Asbab saq mauq dengah pengajian baruq ampoq selalu-lalu pengaji niki. Ini napa sengaja barang niki. Tetapi itulah keyakinan. Keyakinan niki. Ya. Jadi napi-napi doa, yakin niki, insya Allah akan, napi aran niki, akan kelihatan asar atau kelihatan fadilahnya. Fadilah. Bapak Ibu rahimakumullah, jadi kita pelajari Al-Quran niki, artinya pelajari mukjizatnya. Cara niki juga harus kita senang kepada Al-Quran. Demen tebaca Al-Quran. Oke, pertama teperajah hurufnya, cara penyebutan hurufnya, mbe sad, mbe shin, mana sin, mana ta, mana dha, kan itu. Oke. Ya, cara membaca. Kemudian, napi aran niki, tajwidnya, mbe taoq gunnah, mbe taoq iqlab, mbe taoq ikhfa. Nah, niki perajahan juga. Sing bagus cara baca Al-Quran. Nggih, tiang baruq ke bedait kance niki aran sahabat tiang leq mudi niki, Ustaz Sahrul. Ie kance kele tahfiz tu meh ke bedait niki, beda mone. Ie bedait. Buan kelana. Nggih. Baik kan dia bedait. Sama beliau niki. Jadi ya kancing lah masih nggih. Niki Sapatani, nggih, tuan niki Usman. Ya kancing lah Bang Kediri. Jadi Bapak Ibu rahimakumullah, ternyata hidup niki ya molah. Sudah disebut semua dalam Al-Quran. Jadi kemolahan. Laguq mungkin karena kita buka Al-Quran sekali setahun. Nyekan terus tadarusan doang terbuka. Nyekan saq bulan Ramadan buka. Nike pun kadang-kadang. Nggih, kadang-kadang. Nah, sementara dalam Al-Quran niki dia lengkap. Nah, kita boyaq niki lengkap. Baru bismillah doang, laun lampaq leq atas angin. Laun lampaq leq anu, barang niki. Napi-napi riwayat niki. Dalam Al-Quran, ya lengkap. Laguq harus ke demen baca, kemudian teperajahan. Mbe taoq, sambe iya, berembe tan tekadu. Nggih? Nah, berembe tan tekadu. Ini sabar cerita niki, niki araq cerita. Terakhir, yang bercerita, niki siq perlu ente guruan beguru. Jadi araq cerita niki dengan lalo nuntut ilmu. Lalo nuntut ilmu, nggih. Kemudian waktu nuntut ilmu niki jaran niki ndeq nini lampaq. Jalan ndeq lampaq. Bedaitlah kance dengan soleh. Omeh ke doang jaran made saq nini ngebut. Amun mele ngebut baca alhamdulillah. Ngebut jaran. Sekali pecut wah, lain langsung kuat lain. Amun mele mentelah siq ngebut-ngebut doang kan niki kan. Araq doa napi saq mentelah. Allahu Akbar. Membaca Allahu Akbar, momot. Anu niki, napi aran? Jaran niki, srit, ibarat rem cakram niki langsung, ya. Alhamdulillah, ni ngebut. Nah, bakal. Yo ni tebing doa niki. Nggih, lalu harus nepeng barang niki, nggih. Nah, akhir waktu niki pun cobaan. Ane coba niki, amalan wane. Alhamdulillah, niki. Baca alhamdulillah. Ngebut jaran niki, ngebut barang 200 cc pemulai jaran niki. Siq ngebut jaran niki ternyata leq julu niki araq kokoq ye gero, darat aiq. Dalem kokoq niki. Kokoq niki dalem. Mungkin kan harusnya ngering. Bu berembe entan yang ngering. Ye lupaq-lupaqan. Apa ni tak ngering, apa terbaca di saya ngering gitu. But inget nih, ternyata mendengarin baca Allahu Akbar. Karing 2 meter yang ngeloncat, jaran niki jok kokoq niki, Allahu Akbar. Set. Nggih. Bu siq syukur, alhamdulillah. Malik ngebut. Tamen payu dalem jurang niki. Mula dong ngepot julu. Nggih. Kadang plebek jok kanan, ngepot niki. Baru kadang alhamdulillah. Nah, niki lah contoh perlu tepelajaran sareng ilmu niki. Bapak Ibu rahimakumullah, banyak sekali kalau kita ungkap bagaimana mukjizat dalam Al-Quran. Ibu-ibu, baca Al-Quran seneng, dah kan sekedar qul huwallahu ahad. Sayyidina Ali bebase, Nabi berkata, "Wahai Ali, apakah engkau sering membaca Al-Quran?" Kadang baca, "Ya Rasulullah, kadang sibuk jauh li sekedar." Kemudian Nabi bebase, "Sekadar baca qul hu doang, Sayyidina Ali. Qul hu doang sekali baca, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, sulusul Quran, sepertiga Al-Quran pahala." Membaca telu kali, semakalan tamat Al-Quran. Nah, barang nike. Jadi senang baca Al-Quran. Nah, niki. Laguq dendeq barang araq ibu-ibu niki, si demen boye sinetron India. Araq sinetron India saq eleq TV Indosiar niki nggih. India niki. Den bau saq ndeq yang boye, harus boye. Buat pesen anak. Eh, kebaca Quran julu, onen. Bareh amun ya mulai sinetron no, bu badaq, onen. Badaq kebareh, onen. Kebaca Quran sambil nganti, ya nanti film nike. Nggih, bareh amun mulai film India no, badaq kebareh. Baca Quran, au inaq, onen, anak. Kemudian baca, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim." Inaq mulai nenek, oh, sadaqallahul azim. Buruk baca. Nggih. Jangan seperti itu. Oke, kita jadikan Al-Quran itu senang kita baca, Al-Quran itu bagian dari hidup kita. Mudah-mudahan Allah menjadikan keberkahan pada kita. Allahumma nawwir qulubana bil Quran, wa nawwir sudurana bil Quran, wa nawwir hayatana wa mamatana bil Quran, wa nawwir dunyana wa akhiratana bil Quran. Allahumma ij'alil Quran nuran fi hayatina wa rabi'an fi sudurina. Allahumma anfa'na bil Quran wa barik lana bil Quran. Bapak Ibu rahimakumullah, wantah niki atur tiang, mudah-mudahan kita sampaikan ada manfaatnya, mudah-mudahan kita sampaikan ada berkahnya, mudah-mudahan kita bisa bertemu dengan Ramadan tahun depan dan Ramadan-Ramadan berikutnya dalam keadaan sehat walafiat. Mohon maaf kalau ada kesalahan, matur tampiasih atas segala perhatian. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tausiah yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Doktor Tuan Guru Haji Suki As-Sasaki, kami ucapkan terima kasih. Acara terakhir, yakni doa. Kami mohon kembali ke Kami mohon kesediaan kembali Al-Mukarram Doktor Tuan Guru Haji Suki As-Sasaki, kepada beliau dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan muwaffaqan ma'suma. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizqika aftarna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka khaira hadhil lailah, fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha. Wa na'udzubika min syarri hadhil lailah wa syarri ma fiha wa syarri ma qablaha wa syarri ma ba'daha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dengan berakhirnya doa tadi, berakhir pula acara Nuzulul Quran pada malam hari ini. Marilah kita tutup acara ini dengan sama-sama mengucapkan Alhamdalah. Saya selaku MC mengucapkan terima kasih atas perhatiannya dan mohon maaf apabila ada salah kata. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.